Milivir Asteroid Andit Stine Muntus Un Paste Artis Vacuente Tu B de 1999 quilowatts 4 Tebinaris Passe Rock View Skin past, or planet Planet At a distance Of 3 Million Miles Image KW 4 Abiga Asteroid Andit Stine Company um, views Un Armilisli Paste Artis Vacuente T só caler de binário esteroide, do B de 1999 kW 4, viu mei kits closeste a chat 705 PM. Et on Saturnal, 20 te pairer de viu B 3 milion miles from the as pede of a 50,000 miles per hour. TOG 1999 kW 4 is designated a potential as asteroid, there no chance hit view it art. Even so, astronomers view be a watching the a combination of art, and space-based telescopes, part of ongoing going to improve our planet our against catastrophic asteroid streaks of the sort seen a disturbing simulation conducted recently in Washington. Ritsune of the closest binary fleet is probably in recent history. Vishnu rede, a planetary scientist at the University of Arizona in Tucson, SAID. That's what makes it a very interesting target. Even at its closest approach, the asteroid view be too faint to be seen with the tena according to rede. Asteroide 1999 KW 4 VAS de Mai 20, 1999, AT-T Lincoln linear EARTA Asteroide Linear, Facility NEAR Socorro, New México, Andes Ben Studi e Extensivelis Incitem. Observations Show TAT-T Primari, Oralpa, Objects About 0,8 Milivid, Chape de Lique Top e a Prominente Ride Sequator. Desmaler, orbeta, objectis roglioniter de tesis of the alpha object and orbits the laterati a distance of 6 1,6 miles.